Kas riigiametis töötav ametisik tohib olla volikogu liige? Kas minister peab loobuma ministriks saades ettevõtte juhi kohast? Kas ametisik tohib loengute ja koolituste eest tasu võtta? Selles loengus räägime, mis asi on kõrvaltegevus ja mis ametikohtade ühitamatus. Vaatame, kas kõrvaltegevuseks tuleb luba küsida ja millal võib kõrvaltegevust keelata. Anname mõned mõtted, kuidas ja millisel juhul tuleb kõrvaltegevusest teavitada. Kõrvaltegevus tähendab ametisiku tegutsemist mõnel teisel kohal lisaks oma põhitöökohale. See võib toimuda mitmes vormis, näiteks lepingu alusel, valitaval ametikohal, ettevõtte või vabaühenduse juhatuses olles ja muu selline. Kõrvaltegevus on üldjuhul lubatud, aga teatud juhtudel võib seda keelata ning mõnel juhul näeb seadusette ametikohtade ühitamatuse. Ametikohtade ühitamatus tähendab seda, et kaks ametikohta ei sobi korraga täitmiseks. See võib tuleneda näiteks võimude lahususe põhimõttest. Kohtuvõimu esindaja ei tohi samal ajal töötada seadusandliku võimu esindajana ja vallavolikogu liige ei tohi töötada sama valla vallavanemana. Ametikohtade ühitamatus on seadusest tulenev keeld töötada teatud ametikohtadel paralleelselt. Kõrvaltegevus on avaliku teenistuse seaduse alusel absoluutsena, ehk seadusest tuleneval juhul keelatud ametnikele kahel tingimusel. Esiteks, kui ta teeb iseenda või endaga seotud isiku üle järelevalvet. Teiseks, kui kõrvaltegevus kuulub tema põhiülesannete hulka, ehk kui põhiülesanded kattuvad kõrvaltegevusega. Näiteks ei tohiks ministeeriumi riigihangete osakonna nõunik anda tasulisi koolitusi riigihangete korraldamise teemal, kui üksuse ja nõuniku ülesandeks on riigihangete alase nõu andmine. See ei tähenda, et tasuliste loengute andmine on ametisikutel täiesti keelatud. Kui konsultatsioon on ametisiku tööülesanne, ametijuhendi või lepingu järgi, siis ei tohiks loengu andmise eest lisatasu võtta. Kui aga loeng nõuab eraldi põhjalikku ettevalmistamist, kuulajaskonnaks on väga spetsiifiline seltskond või avada tuleb ka muid tausteadmisi, siis võib tasu võtmine olla põhjendatud. Lubatud on võtta tasu akadeemiliste loengute eest, mida üldjuhul ei saa pidada ametisiku põhitööks. Kui ametnik on saanud koolituse eest lepingu alusel tasu, on tegu kõrvaltegevusega avaliku teenistuse seaduse paragrahv 60 tähenduses. Lisaks saab kahel juhul keelata kõrvaltegevust ka asutuse juht. Esiteks, kui tööjõu maht või laad takistab korrapärast teenistusülesannete täitmist. Näiteks, kui IT-halduri kõrvaltegevus turundusettevõtte IT-konsultandina hakkab nõudma liiga palju aega tema põhitööst, on põhjust kõrvaltegevust piirata või keelata. Teiseks, kui kõrvaltegevus toob kaasa teenistuskohustuse rikkumise. Näiteks, kui valla ametisik pakub õigusbüroo kaudu juriidilist nõustamist vallavalitsuse ja eraisiku kohtluvaidluses. Või kui kõrge ametisik tegutseb konsultatsiooniettevõttes, mille peamisi ülesandeid on lobitegevus. Või kui ametisik soovitab oma põhitöökohal just selle ettevõtte tooteid, kelle juures ta kõrvaltegevusega ametis on. Tähelepanelik kuulaja pani tähele, et keelud tulenevad avaliku teenistuse seadusest, mis laieneb vaid ametnikele. Aga asutuse juht võib ka töötajatele samad või sarnased reeglid töölepinguga kokku leppida. Nagu öeldud, on ametnikel kohustus kõrvaltegevusest teada anda. Kõrvaltegevuseks ei pea luba küsima. Teavitada tuleb kirjalikult. Millest tuleks teada anda? Teatada tuleks töömahust ja laadist. See tähendab, et tööandja võiks teada, kui palju aega kõrvaltegevusele kulub. Näiteks lepingu algus ja lõpp, millega tegeletakse. Näiteks millise tööandja juures, millises vormis ja milline töö. Näiteks tuleks teavitada, kui ametnik töötab eksperdina rahvusvahelises projektis. On palgaline treener huviringis, on volikogu liige, tegutseb vabaühenduse juhatuses, tegeleb ettevõtlusega ja nii edasi. Teatada pole vaja aga sellest, kui ametnik kirjutab vahetevahel väljaandes avaldamiseks eriala või muid artikleid, luuletusi, loob laule või kujutavad kunsti, leiutab või disainib, esineb muusikuna või näitetrupis. Kui aga tegu on regulaarse ja tulutoova tegevusega, tuleks selle siiski teada anda. Sama lugu on korteri väljaüürimisega. Kui selle majanduslik tähendus on ametnikule marginaalne, pole vaja teatada, muidu aga küll. Lõpetuseks ka ametikoha ühitamatusest. Kui üldjuhul võib ametisik olla volikogu liige, siis mõnel juhul on see seadusega keelatud. Näiteks ei tohi ministrit tegutseda valitaval või nimetataval ametikohal ega töölepingu alusel. Neile on lubatud ainult teaduslik ja pedagoogiline töö. Lisaks võivad nad tegutseda ettevõtjana ja juriidilise isiku juhtimis- või kontrollorgani liikmena. Seega ei pea minister loobuma ettevõtte juhikohast, küll aga ei saa ta olla volikogu liige. Varem ei tohtinud Riigikogu liikmed kuuluda kohaliku volikogusse. Ent alates 2017. aastast võivad. Samas ei tohi Riigikogu liige töötada üheski teises riigiametis,